Balerina Cappuccina memang anomali tercantik ya. Kamu cantik banget sih. Asep serepet-serepet, kamu memang terganteng di dunia. Lah, itu ada Balerina Cappuccina. Balerina Cappuccina, kamu mau nggak jadi pacar Asep serepet-serepet? Apa? Pacarnya Asep serepet-serepet? Balerina Cappuccina itu sudah punya pacar, namanya Tung Tung Saur. Tung Tung Saur tuh jelek, sama Asep serepet-serepet aja ganteng. Berani banget kamu katain Tung Tung Saur. Balerina Cappuccina, kamu terima nggak? Apa? Nggak terima? Ya udah, serang itu Asep serepet-serepet. Balerina Cappuccina jika menari menakutkan, kabur.